Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиада иртрӗ. Шкул ачисем физика предмечӗпе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пӗрре пӑхсан ку пӳлӗмре физика предмечӗпе олимпиада иртет тесе никам та каламасть. Хӑнӑхнӑ йӑлапа ҫӗрулмине ҫатма ҫинче ӑшалаҫҫӗ е унран яшка пӗҫереҫҫӗ. Кунта вара унпа эксперимент ирттереҫҫӗ ҫамрӑксем. Олимпиадӑн иккӗмӗш тапхӑрне ҫапла йӗркелеме шутланӑ йӗркелӳҫӗсем. Шкулта вӗренекенсем ӑмӑртӑва тӗплӗ хатӗрленнӗ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ачисем питӗ пултаруллӑ. Нумайӑшӗ каяс Мускава вӗренме, лайӑх вӗренеҫҫӗ унта. Ну, ҫак олимпиада тоже каламалла вӗренӳ, хӑйне кура вӗренӳ. Унта ӗҫлесен ҫын ӳсет. Ӳсет те малалла вара вӗренме ӑна ҫӑмӑлтарах пулать. Олимпиадӑна хутшӑнни ачасемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пухнӑ пӗлӳ малашлӑхра та кирлӗ пулӗ. Аслӑ шкула вӗренме кӗме пулӑшӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри предмет олимпиадӑсен Чӑваш Енри тапхӑрӗнче ҫӗнтерни вара патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче 100 балл пухнипе танлашать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.